ТӀаккха Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «سلوا الله من فضله، فإن الله يحب أن يسأل، وأفضل العبادة انتظار الفرج». Деле деха аша оцу Делан комаьршаллех. Баккъала Дела шега дехар дукха дезаш ву шуна Дела. Ӏибадатах дезох дерриг ша паргӀатваккхаре хьежар ду шуна. Жоп даларе хьежар, иза Ӏибадат ду аьлла. Цундела, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха Дела дукха дезаш ву шуна, шега дехар бохуш шуна маьӀна хӀун догӀу аьлча, вай мел дукха дехча а, Дела кӀордош вац. Вай мел дукха дехча а, вай доьхуш долуш долу, тӀаккха вай деш долуш долу доӀа иза Ӏибадат ду иза, хьаставалар ду иза.